Liberaci i manu. Sbrogghia sta minchia di manu! Don Torrisi. Io la amo. Io ti trattu comu a unu di famigghia! E tu mi tradisci a sta manera! Omu si? Allura addifenniti! Vulevi a me benedizioni? Ah? Un carusu! Chi l'ha disonorata! Isabella s'ha spusari a chiddu ca dicu io! U novu baruni Fontanella, no un pezzu i fangu comu a tia! Io canusciu un dutturi ca ora fa spiriri tutti i to tracci a me media, u capisti? Ma Isabella... Mutu tu! Don Torrisi, per carità! Iddu era unu i nuautri, ora 'un è cchiù nenti. E chi minchia servunu i reguli siddu 'un s'arrispettanu? Fammi vidiri siddu t'a firi. Voi essiri quarcunu? Pigghia un cuteddu e ammazzalu. Scannalu comu un porcu. No.